Rika. Rika! Rika, you put it here like this. You stuck it here, oh. Rika, here. Malis! Down, down, down. Careful! Ala! Ginawa ng slide. Rika! Jaden. Wow, ang laki ng ball pit. Wow! Tira mo siya maglakad. Jaden! Slide ka dyan, no? Oh, careful! I'm sorry po. Ikaw talaga. May tao pa. Wait lang. Reiko, careful! Careful! Up, not there. Slide! Wow! Ah. Wait, doon ako sa kabila. Go, careful. Yay! Taas. Go, go, go. Harap ka dito. Hello. Rika. Ito, let's scoop some. Ito. Look here, oh. Ay, sorry. Sige pa, hindi pa nga tapos eh. O, dahan-dahan na. Kaya mo ba? Oh. Oh, bilisan mo, may kasunod ka na. Go, Jaden. Konti na lang. Dada. Yay! Eka! Oy, oy, oy! Saan punta? Reiko, umalis na naman. Mami, halika na nga sa obstacle course. Oo, sandali lang. Reiko! Ala, grabe ang takbo. Reiko! There you go, swing. Kapit ka. Uy. Tapos agad? Halika na. Kumapit ka, ah. Nasayad ka na. Kumapit ka muna sa next. Then move your foot. Yan. Ano ba yan? Ang bilis. Speed. Wait lang.
Go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Hindi na. 1, 2, 3, 4, go. Hala. Oh. Rico. Ay, akin na! Akin na! Doon sa kabila. Wala nang 1, 2, 3, go! Oh, galing ah. Rico. Hala. Doon ka sa stairs. Yung tawa siya, ang daming balls, oh. Wow, daming balls. Daming balls. Oh. Ah. Oh, go. Go, go. Ay, may butas na. May butas. Ayan na, pagod na. Pagod na si Mother. Hoy, tara na! Let's go, Reiko!